Burung dara tuh banyak banget. Besoknya niatnya gua mau kontes burung dara. Lomba. Suara burung itu burung apa itu? Kayak peot, peot, peot. Itu burung. Gua lihat. Wah, itu burungnya. Gua kudu hati-hati ini, biar dia kagak bisa terbang, biar dia gampang ini. Bono mana ini dari tadi nih? Aduh, Bono, hilang Bono. Mana ini ya Bono ya? Ah, nemu burung. Burungnya cakep banget. Burung apa ini ya? Pakai. Burung pakai nih. Pakai Australia. Gak ada siapa-siapa lagi. Gitu ya. Aduh, Bono mana ini? Suaranya itu Bono. Sono ya? Ah, gimana sih Bono? Bon! Bon! Gue nemu burung mahal ini. Burung mahal ini pasti nih. Dapat burung gua. Dari mana, Ji? Wah, Lah, Ji. udah dari kebun gua. Ini kayak burung saya hilang nih, Ji. Oh no. Burung saya ini, Ji. Boleh dapet, boleh nemu. Burung saya. Hah? Burung saya ini. Buset. Ya udah, kalau gitu ntar sebagai tanda terima kasih, Iya. saya kasih burung. Oh, iya, Ntar saya iya. beliin ya. Saya beli ya, saya gas dulu ini. Omong-omong, bener burung dia. Apa dia ngaku-ngaku aja? Waduh, kalau gitu gua ambil aja lagi dah. A few moments later. Buset. Kongonan itu bocah. Kirain dia ngebohongin gua. Nyatanya tuh bocah. Benar tuh bocah. Sini. Nih, burung, burung. Ini nih, burung beneran ini. Tuh, dah, Waduh. awas. Iya. Awas, lepas. Iya. Makasih ya. Ya, makasih Ji. Ya, Ternyata lu bener banget jadi orang. ya. Awas dulu pakai dia. Kalau gitu saya ke yang Iya, lagi aja. iya. Eh, lu mana? Gua mau ke sono, balik pulang. Iya. Ya, Ji. Kagak tahu dia. Gue jadi kagak sabaran. Gue dikasih burung. Ini ya. Buset dah. Kertas. Apaan isinya ini? Apaan ini? Buset. Tulisan sih bener burung. Ini mah gue dia tipu sama tuh bocah. Bener tuh bocah. Aduh. Kenapa gue jadi orang kena tipu mulu ya? Aduh. Nasib.